got a mojo too. I got the John the Conqueror. La légende raconte que John Lee Hooker et Muddy Waters, au début de leur carrière, se sont retrouvés à repeindre la façade des studios Chess pour pouvoir y enregistrer. Et Leonard Chess, le patron des studios, s'est accaparé les droits des chansons. Dire que les artistes de blues ont passé des décennies à se faire arnaquer est un doux euphémisme. Et les raisons sont nombreuses. Alors que le jazz s'est répandu dans toutes les villes des États-Unis au début du XXe siècle, il faut attendre la fin des années 40 pour que les bluesmen intéressent les maisons de disques et les producteurs de concerts. L'explication est simple. Le jazz est une musique de noirs pour les blancs. Le blues est une musique de noirs pour les noirs. Le jazz est lié à Dieu. Le blues est lié au diable. Little Blue Boy en américain se traduit par petit diable. Pour les Afro-Américains, le bleu est la couleur du diable, pas le rouge comme en Europe. Et les bluesmen vont s'amuser de ces hommes d'église qui vont qualifier leur musique de blue music, la musique du diable. Robert Johnson, la légende du blues à qui on doit le mythique Sweet Home Chicago et Love in Vain, qui sera repris par les Rolling Stones, dit qu'il doit son talent au diable qu'il a croisé un soir. Alors qu'il meurt certainement empoisonné par un mari jaloux, certains pensent encore que c'est le diable qui a repris son dû. Robert Johnson décède à 27 ans, comme Jimi Hendrix et Janis Joplin après lui. Dans les années 20, les Blancs des grandes villes vont voir des spectacles de jazz avec des joueurs élégants, spectaculaires, des danseuses noires aux tenues légères, des numéros comiques, dans le but de se divertir. La Première Guerre mondiale est finie, l'heure est à la fête. Personne n'a envie d'entendre John Lee Hooker jouer de la guitare seul et chanter « No food on my table, no shoes to go on my feet ». Pas de nourriture sur ma table, pas de chaussures à ma taille. La révolution industrielle va engendrer un exode massif des Noirs des États ruraux du Sud vers les grandes villes industrielles. À Chicago, Détroit, Cincinnati, les usines Ford, General Motors, General Electric recrutent des milliers d'ouvriers afro-américains. Ces mêmes ouvriers vont devenir contremaîtres, chefs de chantier, responsables de service et vont devenir de modestes bourgeois, avec un pouvoir d'achat bien plus conséquent que dans le Sud. Et c'est alors que le studio Chess va ouvrir ses portes aux bluesmen, parce que Leonard Chess comprend qu'il y a un nouveau marché. Les Noirs des grandes villes ont envie d'entendre la musique de leur enfance, ce blues qu'ils entendaient quand ils gambadaient dans les plantations du Sud. Ce sera d'abord des singles, et qu'importe si le single est déjà sorti sur un autre label à l'autre bout du pays, on enregistre une version différente. Ainsi, Johnny Hooker enregistre Boogie Chillin', son premier tube en 1948 sur le label Moderna de Los Angeles, mais aussi sur d'autres labels, tels Chess, VJ Records et bien d'autres. Pour faire simple, dès qu'il a besoin d'argent, John Lee enregistre une session pour quelques dollars et prend la route. Ainsi, on trouve des disques de John Lee Booker, G. L. Hooker, John L. Hooker, et on se demande encore où sont passés les droits d'auteur.
She had to stay out all night long. I didn't care what she long. I was boogieing around. Il faut dire que pour John Lee, la notion des droits d'auteur est floue, ce qui est tout à fait logique, car le blues, comme le jazz, est une musique qui se transmet par l'oral. On joue d'abord et on écrit ensuite. John Lee ne sait pas écrire la musique, ne sait pas écrire des paroles, il est illettré. Son style lui vient de son beau-père, des guitaristes qu'il a croisés, de ses rencontres dans le comté de Clarksdale, Mississippi. En 1962, le label Chess sort Boom Boom de John Lee Hooker. C'est un carton dans tout le pays et en Europe, où John Lee va tourner cette même année. En 1965, le groupe anglais The Animals sortent leur deuxième album avec une reprise de Boom Boom. Nous sommes le 22 octobre 69 à Los Angeles. Eddie pédale frénétiquement dans la rue qui mène au domicile familial. Il balance son vélo dans le jardin, monte les marches 4 à 4 dans sa chambre en disant « Hi ma, hi pa ». Il est assis sur son lit, ouvre son sac d'école, sort le deuxième album de son groupe préféré, Led Zeppelin, le pose sur la platine et s'allonge. Plus tard, dans le salon, Eddie fait écouter l'album à son père, qui travaille comme arrangeur sonore pour un studio de cinéma, pendant que sa mère, styliste pour le même studio, prépare le repas en cuisine. Bring It On Home, la dernière chanson de l'album, résonne dans le salon et le père d'Eddie manque de s'étouffer. « C'est du vol! C'est des voleurs, des Anglais, des voleurs !» Il se lève, sort un vinyle de 64 de Sonny Boy Williamson, le pose sur la platine, la même chanson Bring It On Home sort des enceintes. C'est Willie Dixon qui a composé ce titre, pourtant crédité à Jimmy Page et Robert Plant, guitaristes et chanteurs de Led Zeppelin, sur leur deuxième album. Un accord à l'amiable sera trouvé après des années de procédures judiciaires en 1987. Willie Dixon, Muddy Waters, Howlin' Wolf, John Lee Hooker, tous se sont fait arnaquer en tournée, tous se sont fait piller leurs droits d'auteur pendant des décennies. Les choses ont vraiment changé au milieu des années 80, quand des cabinets d'avocats américains ont compris qu'il y avait de l'argent à se faire en réclamant ses droits. C'est bien le paradoxe du blues. Ce sont des Anglais qui ont fait prospérer cette musique en Amérique. Les Rolling Stones ont repris Howlin' Wolf, Willie Dixon et Muddy Waters et ont fait découvrir leurs titres à des Blancs américains. Ont vendu des millions d'albums à des gamins racistes des États du Sud. Pour ces gamins, il était interdit d'écouter de la musique noire à la maison, c'était ainsi. Mais des Anglais qui chantaient du blues, ça passait, d'autant qu'on appelait ça du rock. Malheureusement, tous les groupes anglais n'ont pas eu l'élégance des Stones qui, eux, ont toujours rémunéré les auteurs des titres qu'ils ont joués. Atlantic City, dans l'État de New York, le 19 décembre 89, les Stones sont sur la scène du stade de la ville devant 60 000 personnes. Mick Jagger invite John Lee Hooker sur scène.
Il chante Boogie Chillin' et c'est l'ovation. John Lee Hooker est heureux. Enfin, il vit correctement de sa musique. Surtout, il repense à cette chanson qu'il a composée et chantée des milliers de fois. It serves you right to suffer. Souffrir peut vous faire du bien. Et John Lee en sait quelque chose. Lui qui s'éteindra dans son sommeil dans sa maison de San Francisco, un jour de fête, le 21 juin 2001.